press meet ki ham malam thegala pono mane isi local news long isi election paklang lo lasi hada council ben national son pu ta tum puponi sa thegong lo lasi ni tum hada NOC lapen hada long le phelang tum katiki ningkan ningkan kep ni dolon to ada khiti claim la sodim lo tum la solar project long apan ni tum bifam man choi apply dun lo la so election pathak ni tum dak idom ciri faro ini to Prodip Dera nitum hadak ningkan kep ni to hadak khiti claim ai mari ta hadak nitum do jum control da claim lo han khiti lai sin tum claim bom lo masin to hadak claim pen non namuk lason pu irrigation dana pa bondo o ase so personal to mane apa chini klo hala ke chobai athini tum ke isi official council isi long tum che apply isi gang berapa tan tum hadak du puchini pamis hatum tabang ini tum pan NOC na pidun lo lapen amuk sa sa sodorong karno ta lata NOC pidun lo lapen ke apply dun chot lang antang tum mana tum irrigation apa kan ke ekdom ciri faro ini tum lason solar project lo lason pusina paklang Prodip Dera to amuk lason bada alis na paklang ta da kan itu ke durek ni kan ke frank pen lo ni te da solar project ke wang da chini ni mutin non tum ke to solar project wang pokot ada an class along le long sin tum ana din dan tum kiti choklem bom asi famai ta do asi non ke pota choplai na ko si NOC na sin tum ke la legally pen se ta so se apply din chot ni tum ke ada kini tum amu ga se ma purial to ha ma mei purial ran tum tha connection of it ni tum ke ha phang ba tum ada ni kan ke bang dolo kiti claim asi ka do we rat ta chini asi adudam tame ada ta asi la ni tum mana pa bon ta pa bang ke la bang ke ni tum ke chak mon lo lo bang ke paso ko si ni ka do we rat ang nu wan ta la si solong te na ga jai si ang lo ni para to ahok lo etum dak dipu mate karbiang long local channel lo isi la solar project along le along alamki klang lo la solar pu thap clarification ti base tum ini press meet ing lo lalo la si labang so a solar project wangji wangwe pu alama we pina frank bensi ningkan keba frank bens tame haladak lanon Moniram Rongpi Prodip Dera pu abang photum si hadak longle sorkari longle pu pen si hadak hana khiti pen cheng lo kapre khiti choklem di pu si do hol dolo la se haladak arong karagaw along ke do arong asar pen cheng lo gangbura sorkari gangbura rat kadugabe rongarat tum stame alang li tum hadak rit kachuen khiti bati ke claim longle ka do khol sorkari longle pu pensi ningkan ke ba frank ben sabe halak do khol dolo la pensi nono bangke la ana porjai nang le lo je le pota kuri nang ji sarkar long itum bifam chupidun pensi isia process do sarkar long ke council long ke je bifam ki pi pensi longle chuhang dun nang ji la swat teng pensi ladak Prodip Dera alang li phansi NOC pilo haladak gangbura atum pens rong rat atum kadu gobe si chingwai chingsai si NOC pilo kopi posi NOC pilo ningkan kep aprang pens tame latum haladak si khiti bati choklem bom la solong le dak dokhol dulu la si latum pen chichini khaksi ladak latum han NOC pilo la so NOC ke je pota ki pilo pugali mati latum si la solong le pota ke long lo pugali la si Prodip Dera bang je alang tum Moniram Rongpi atum pen Francis Mili tum pen halas hayalong le long chopan dam lo khiti claim lo sorkari long le dim si alang li tum aning kang sam ben si ini ladak bang koya mendo la bang koya angbong atum aphan alang li tum aning kang sam ben si chiri kep thak pon lo la si chiri kep bifam chupi nang pusige chingwai si NOC tame sorkari gangbura penke amut 200 bigha pusi Prodip Dera amen pensi NOC toklo gangbura sorkari gangbura tum hadak karagawa rong arada tum chingwai sarsi la pentu local MSC isap surjorong par mate
alangli penstame NOC ponangji pu pensi surjorong phar em penstame NOC tok damlo lapen si tum process pangcheng pupusi la solo process lo lasi bifam ka chupidun ke lake official a process lo bifam pidet si lake LSCB amiti long place lang LSCB pass det si lake council leji council authority tum si la so bifam longle la tumhan PG PP ke council authorities tum si decision NG lasi non la Karagaon gangbra 200 बीघा Prodip Dera Amen pen NOC की पी लापेन लोकल एम्बेसी सूरजोरंग फार NOC की पी के लके ला बांग कोयफान पोटा की पिलो पुले के की पुगली ला लाके NOC चोट बिफाम का चो अप्लाई दुनी फांसी लके NOC चोट ला सिला सोंबोंग नेली पुदामी बांके la sombong bang koyong bong pen ke Prodip Dera pen Moniram Rongpi Francis Milik itung kadu kawe jirpiang mo se aning sambien pen si bang sir kep kipi la sombong hoitu purilo mine si a family adonara mate hemisi komane purilo mine si CEM Dr. Tuliram Ronghang ke hai a family tum mate alang le adonara batum ta pilo bifam chupi pen longle chuhangdu longle ma karbiang long arat kalimal alang litum komane adera komane ateron komane atiron komane inti latum karbigalima karbiang longa arat karbiang longa a council a process pen bifam chupi pen longle chuhangnu longle ba labang sinili pini question ka kuri gangtung lalo lasi tu lake neli pudamdi lake conspiracy do conspirator no lake inura bang fudopo mane abang fudopo lake conspirator lo lasi conspiracy lake tu Dr. Tuliram Ronghang pansi lake direct kai teka tenglo lake lasi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke hai apan itum Karbiang Long arat tum ba itum texera bang futum stame kalita karbok kalanta karbok ihita chut for lok si itum ke claim setame alangli han ki pudun totlok si pente alangli ke claim tanga kam amukha bang kachurudun ta donangji pusinili pudamji alangli ke claim amukha ilitum munthi damtha ke dam tanga ningkan ko an pelone ilitum ko anone council ka chari tanga party da dolo council chari tanga CM EM da dolo stame hal haya CM EM pen chenglok kadugo we compare damlo pulote non ilitum koano ka develop le eme kini pensi thelong lo Karbiang Long headquarter Difuolong Assam DC conference nang bilo DC conference nang bilo a district tinati si dak Difu ili tumulong wang lo si alang tum wang pen mangu hak lo DC tu si pulo je Karbiang Long ge nitung ke ang tan pen nangama thake backward peak pusinangama tha sitame dak Difu nang le rok lo lason thought ka develop ke nitung kaprega district headquarter long ke thek long le pusi DC tunsi ki pulo laki inut bahania DC legi pukailo entire Assam a DC do an dak DC conference hotsi DC tunsi ki pulo IPS IAS the IPS ta IAS is senior ACS lason si bank DC ke man hal hai atum intellectual atum si pini DC atum si dak Karbiang Long di pulong wangsi kipulo lasi nilipudamji bangke a state tin nami ilitum ka India angkang langdam sina a state tin tami state headquarter district long tami district headquarter si develop ke pangcheng ponpo lasi Dr. Tuliram Ronghang CEM ke man pining aningkan ket chokelo lasi alang li tami taon along si pa development pangcheng lo si arnisivet ninivet ke development tang et un e lasi alang li fans tami apor pineng pusinili pudamji lasi ilitum dak district headquarter long ke ilitum develop lo pubang itum asin sapta che theklong lo lasi kai ke mat kasor sadun kai ke mat ki pudun tot pubang ke chokchi pusinili pudamji lasi non labang so long le alam ki tami lake ki pudun tot pusinili pudami si CEM Dr. Tuliram Ronghang CEM a family tum a purial tum a hemasor
kadu kavi latum pilo longli chuhang nu longli loma mate contract ta claim longle ma business ta claim longle loma Dr. Tuliram Ronghang CMan lo pulote bakia family do an ahem isi kadu kavi akorte muti pen chenglok a family bate donrap alangli kadu kavi tungke pu do prong nang po kat longle ta chuhang nu langle lo contract business ta claim langle lo sakuri bakuri ta claim langle lo lapuson si do prong nang po ma halatum ta karbi ang long arat halatum ta arait do business ka chu claim ji aphan longle phelang chu hang don ji aphan hemrit ka chu kim ji aphan sakuri chu claim ji aphan arait do Dr. Tuliram Ronghang to ilitum karbi ang long tonwas council asiem lo setabe a family tu ge CM kalimeti ilitum ason si rat pulong te ilitum dak isi official a procedure do la so procedure teng pensi longle phelang ta kachu hang dun lo bifam kachu pidunji pupansi ke ka process lo la so bifam chu pidunji pulote haladak along le pan ke local mesi mate em akhe surjorong parpens tame NOC en ponai polam dolo gambura pen tame NOC enai polam dolo la si la hai NOC pangrum pet pensi la so bifam ki PG apans tame process lo la si la ke pota ke long pugali council pen approval nang lang council approval aphan ke leji phan ke la ke helopik lang first ke LSB a meeting dolang LSB a meeting long place that pisi council long leji council long chingwai lang la so pisi council authority si approval lang pi lang la so approval order do that a pisi ARO office pen settlement office pen itu pan pota nang piji la si la banke nilipudamji conspiracy la so conspiracy komania bang fuke claim bang dolo pusi nilipudamji la so na conspiracy ke claim lokpen ke ilitum khai rengun e khai itum ching thorun e la so bang si nilipudamji pubang la si arnisi vet pen ke ajat ta chunun e ke claim bang fu fasta me kai ke ki pudun todaret kai ke bersisit lok puke ilitum karbiang long ching thurun e ako ke claim bang fu bang abang se tame alangli aning duk deji aning discourage deji la si ilitum langdam lona aprang komantua pelone ilitum anne CM kholo itu hala so alabang so CM dunta chokche pule nili pudam kali stame compare lo pulote non Dr. Tuliram Ronghang nili abegidun palamali stame genuine alam se nili pu compare lo pulote a development a scenery masi ilitum chichinilo karbiang long lo dipupen chenglok kapre ka hawar long stame ilitum chetheklong lo karbiang long kanglong lasi konane ki lele ta dolang mene sini lipudam ke development ke arni sini ni vet ke claim at un e apor pini apora tempen claim po lalo ni lipudai ma ke lasi ke bangjiar ni stami lason ke claim thek abang pu aphan ke ilitum kai ke ka sorsa lok ki pudun tot lok ke aning duk deji lapen ke claim phan aning intang pon pe deji lasi encouragement da pidunang ji ka choru ta padudunang ji lasi ilitum karbiang long arat leaders workers ka do kavital la sobang ke ining sibi sikeme ining ke hopen lok ke pirte itum ching thurdunun e bang teng bang mang ilitum develop dunun e lasi nilipudam ji bangke ilitum kadu kave politicalize ke chokche kadu kave jada kamlong make politicalize claim nang ne pusi nilipudam puba lalo lasi non langdam lona kachuro lam the nang litum kadu kave ta chini lahai churu dun tha hai council ahudisi dispurben itum da council budget tiar longle council dispurben si dictate na kuri pupo darake ahudisi ta itum arjun longlo karbiang lo autonomous council a session hol long matsi session suli boy hom masi budget in sekda budget football pathu idet lason ta itum history chini dunlo arjun longlo ekdun longlo lasi non banke Dr. Tuliram Ronghang CM man bomusi isia porke alangli dak la sona power si wanlo la sona our sai si wanlo je karbiang lo autonomous council ke non ke eme thangsi budget si marlong lo dispur pen nang dictate telo dispur pen ke dhorok pidalodia department ke nang tung ke crore 80 crore a day ba 60 crore a day la pena par pabatong le soil conservation nang tung ke 4 crore a day
handloom and textile nang 2 crore a day hadak dispur ben sinang dictate ji has apranke stame non la poli kadu kave state atum koson ma budget kache bonai la son thot taksi Karbi Anglong Autonomous Council ta eme thang si budget titiar long lo tangka ang ton pena pidet po koso department ma ko budget allocation PG ma labangke Karbi Anglong Autonomous Council authority tum si bang session long chepa paspo lahilo mati tum ka success lake Dr. Tuliram Ronghang CM ke dobom si non si kichunlo lata ili tum chorudun thek la son thora taxi flyover ta wan lo iltum asona sondak a development ta claim lo konani arboretum ta bonai lo nani town hall ta bonai lo hamren long stame la son thota si isi da ake thenai isi auditorium bonai lo la si kapre dili jong etek de lo I megang no si iltum kadu ko beta theklong from lo la si la hai huya development ke claim la hai hui tame iltum churu dunang ji si ili thekte mane ke theka bang claim bom long lo pulo te ilitum hingkha dunang ne lo anso se kapa claim tegi aphan pusi ilitum encouragement bang pidunangi Assam long cabinet minister siki pulo Dr. Tuliram Ronghang ke ingphat pusipu Dispur bang lo pulote chief minister long ke ingphatason si bonher titi kupiloma bonher titi bang ke ingphat pupil si ki pudam ima labang ke ilitum non flyover ke long ilitum non Central University ke long ilitum non State University ke long Penseng lok kaprek development a scheme ke long labang ke Dr. Tuliram Ronghang itu CM ke hai Dispur itu Assam chief minister long dampo hadak bangke alang li nirling iti kaita puloditi adapta aningang samta ajota kaita flyover nitum ke university ning nitum ke sonangji kaiketa ningje lot kaiketa hang lot amatsi Assam cabinet minister abang sigi Kipulo Z dok nang tum itum Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang ke ingphat ason si Dispur Banglo pulo te chief minister long ke ribling titi puta pulo lasi Dr. Tuliram Ronghang ku pisi itum Dispur Delhi ke dam nang werma lake on behalf of Karbi Anglong Autonomous Council on behalf of the people of Karbi Anglong lalo lasi ilitum la sonabang phuaphan kai tegret bangke chokche deji alangli Karbi Anglong arar pharmacy kache song namlo Dispur damon Delhi damon project wanon akethe scheme wan po itum non jethelong lo non January cheklo 2024 January ilitum Karbi Youth Festival Golden Jubilee KCS pen patir pipon stamela dak non Golden Jubilee along India Rashtrapati India President non Wangji Komalo kabori lata Dr. Tuliram Ronghang kabor ipen Assam chief minister phan ing pharason bondam ling pen pini la Draupadi Murmur ilitum India President pate Rashtrapati ilitum long wangpo lata koma kabor ilo lata ilitum CM sir Dr. Tuliram Ronghang kabor ilo lasi ason alang li claim bom lo lasi lason claim bom ahut ilitum ka ke jongjun sit ke sorsa dun lok kai ke ta discourage ki pidun lok poke la ke claim bangta claim tek the ji pusini li pudam ji lasi ilitum ka do kave intellectual pen cheng lok conscious citizen Karbi Anglong conscious citizen pusini pudam ji kai ke mat kase sorsa kachi putot conspiracy ka kuchikuri lok pu bangke chokche ason tir make politicalize kuri bangke chokche pusini li pudam ji lalo lasi non Ladakh solar project long along le pen ama apen conspiracy ka kuri bangke CM a family tumhan ke jong ponaret puke nili chokche pusini li pudamji akolake nili mo penta pulo je la so NOC la so bifam ke la ke nitum la nili tum phan lo kadu ko la bangkoi la so list lo ke doa bank potum pota council pe naki pi pu kali lake NOC si gambura pe naki pichot Gangbura ke pota isu ne pota piu ne majok fanta lapen tut local MSC sape halata pota le nanga pikeli lata NOC sinapi bifam pisiji afa lasi laso bifam ka chupike Karbiang amune tum pilo bifam chupilong lema laso question se dilika karjukang tum longle chuhang long lema hanglo
hang pen nang PG nang pipe ke bang council authority to see decision and po nang pipe de nang pipe de lo nang pita nang pilo la so bang senili pini la so press meet long ke kaniye kang to lain lo bang 20 solar project area yang bong long sudolo oi la pen tu nili pudai mangke alang litum Moniram Rongpi Francis Milik la pen Prodip Dera alang litum ningkan kep sosia prang pen banikan kep pen la hai solar project wangvi polam avi si hadak sorkari along le haso sorkari along le si langtum hadak kacopan pen hadak kheti bati claim hem mendu kadu gobeta haladak kim lasi dokholdar ko hisab se alang litum dolu lasi non apor nang le rok masi alang litum 200 bigha me thang tum cherai ludli kadu gobe jirpi puatum hanstame chiri kep nang pilo la list long ke do atum an phanta chiri kep pilo lasi bang ko amuri tum si bifam chu pidun popusi muthe hadak ma alang litum Prodip Dera Moniram Rongpi ba Francis Milik alang litum si alada claim boy amasi rong sor bangke ba gangura tumke inun ma inun fansi jongsi mane 200 bigha NOC bangke nangi pidun lo jo lasi Prodip Dera amen pesi long le kadokol ke la bang thom la haso pen lo amasi bang thomen tokte dera amasi Prodip Dera amen pensi 200 bigha ke NOC nang pidun lo lalo he Prodip Dera di nili pudain pu bangke labangso long le alamki labangso solar project long labangso lama long le alamki la Prodip Dera phan NOC gipi la pen bang koi bang puato amen ke paklang la ke dak pinel channel atum phan bangke niltum ke honman pi ti news ke kadu gobeta news reader ba news channel atum han ke kadu gobeta honman tapi boy fits tame non labang soa ason documents proper documents kavi pen ba proper documents kalili kalang lang kapak lang pu channel fan bangke lason bangke chokche deji pusini ni pudam lasi laso local channel amen da kupson mayang ho ek news puni pine la ek news channel pu bangstame nangli tum proper report ba documents avi pulote lasona news ke pipdet nangji lasi jongsi na tum proper documents ba proper alam chiniji pupanote nilitum long wangon la so long lia farman la so a process bang koson ma long li ka to khol koson ma hadak la si bifam ki pipe koson ma la details ka chini phan pulote na tum long documents ave pulote nitum long wangon nitum documents na pi ke nitum na documents na pidet pensi nitum long proper alam chini de pe na tum la so news ke pinang ji polo la si la son si atumi het si eke news pu ke klang la akimi channel lang la jong si non akimi pen tame la son wrong li ki pipon news ki pipon pulonte la ke jokta che chak che la si nilitum la son si claim bom lang pulonte yo aina long stame lo long stame nilitum dam nang kokta la lo la si la son channel phangke news channel phangke iltum kadu kavita ba nilistame man pi on man pi istame la son news channel abangke je documents ave pin pen kipi aret pu bangke niltum chokchi pusi pudamji lasi kevangji arni jonsi lason si ako pitubomji pulongte proper channel proper documents ave pin pen pi thabret pu pen claim aret pulote niltum ta lolong damna koji police case alam ta damna kokta la lo las